Ada tagoyang sadiki. Lantaran sedang cuma sadiki tu ada tagoyang. Sedang tanah bagoyang, apalagi jaringan. Torang pe topik hari ini, Utu. Apa, Tin? Topik hari ini tentang Hari Peduli Sampah Nasional. Oh, iyo. Tahun 2025, HPSN. Kan baru-baru torang ada apa to? Apa, memperingati itu Hari Peduli Sampah. Sampah Nasional. Nasional. Jadi banyak sekali kegiatan-kegiatan. Kegiatan-kegiatan. Iya. Jadi Hari Peduli Sampah Nasional ini tahun 2025 ada mengusung tema kolaborasi untuk Indonesia Bersih. Nah, bagus itu. Iya. Jadi sekarang, nah, umpamanya ada juga tuh rupa torang di Tondano, pa Utu pe kampung, satu minggu dua kali. Apa itu? Angka-angka sampah. Oh. Utu bilang, "Mar, kadang-kadang juga ja talewat lantaran dong bilang, aduh, kiapa do so 2 minggu nyanda angka?" Lantaran katu lengkali depe oto rusak. Atau ujang. Oto ujang. Pas ujang. Jadi HPSN ini, Hari Peduli Sampah Nasional ini, tahun 2000, dia fokus dilaksanakan melalui kegiatan-kegiatan. Misalnya kontribusi nyata, atau Iya, iya. aksi secara langsung dan berkelanjutan. Ada yang dorang angka sampah bersama, atau ada komunitas-komunitas Itu atau tuh apa. Aksi secara langsung. Ada dorang bilang umpamanya, tu hari ada kantor-kantor pi dorang peduli sampah, dorang angka tu di sampah di pante-pante. Iya, ini kan aksi peduli sampah nasional ini aksi bersih pantai. Aksi bersih gunung dan bukit. Aksi bersih mangrove, bersih desa, tempat suci, tempat-tempat ibadah. Tempat ibadah. Aksi bersih pasar. Kemudian budaya hidup sadar sampah di lingkungan, misalnya di kampus, di kantor, di sekolah, itu no. Iyo, tu hari Utu da juga da lia dang waktu da lewat di 17 Agustus, ada aksi bersih-bersih sampah di pinggir-pinggir jalang. Riki Utu bilang, "Oh, kira dorang ada jalan sehat." Sambil kote dorang jalan sehat, Titin, dorang ada bawa tas plastik dang, tas plastik kita yang basar. Ja angka-angka to? Ja angka-angka dorang rumpu. Mar katu tu so tasadia tu umpamanya tas plastik putih, tas plastik itang, tas yang so ika dang di pinggir-pinggir rumah, itu dorang nyanda ja angka. Nyanda, itu ada depe petugas yang ja angka to. Cuma dorang katu tu laeng, dorang langsung ja angka. Kong Utu lia dorang ja timbang no. Iyo, oh iyo. Iyo, dorang ja timbang, nintau kong ja bayar atau bagimana, atau mungkin sto ada ja penilaian sto. Iyo, betul. Sampah, toh? Yang kini menjadi masalah besar sekali, masalah global ini, toh, yang torang anggap, oh, masalah biasa. Iya. Padahal ini sampah ini sebenarnya, aduh, menjadi masalah besar kalau nyanda ada depe tampa buang, kong torang nyanda angka-angka, nyanda se bersih, itu kan jadi masalah. Itu kan bisa menimbulkan penyakit juga, toh. Sama deng kalau dia so menumpuk. Tu hari dengar berita, toh, pemerintah pusat bilang, "Oh, kelola itu sampah supaya dia bisa menghasilkan, apa dang, bisa membawa hasil yang terbaik." Iyo. Cuma bukang katu, coba dengan hari peduli sampah, torang juga katu musti, torang musti, apa dang, taru kira akang ke sana deng tu orang-orang tukang angka sampah. Apa dang? Iyo, toh, jangan katu torang cuma, oh, torang musti peduli sampah, musti bersih. Kong marah-marah bagini, "Aduh, napa tu sampah kong dong angka-angka?" Angka-angka. Bagimana so bilang sampah buang jam 6 sore sampe jam 6 pagi. Ngoni buang jam 9 pagi. Nyanda, dorang nyanda mo angka. Sudah, dorang nyanda angka, nanti dorang angka sebentar sore to. Iyo. Kadang torang mo marah-marah, padahal torang itu yang salah, yang nintau itu jam-jam buang sampah. Deng musti, deng Utu cuma mo kase ingatkan. Apa pa tu pemerintah, dinas-dinas terkait di urusan sampah. Itu kasiang tukang-tukang angka sampah pe honor, pe gaji. Jang ja tahang. Jang ja tahang. Apalagi mo silet. Iyo, setajam silet. Bagimana tu silet? Silet itu buat iris-iris dang, bikin panggal-panggal. Kadang-kadang kok so kase yang, oh, so kok kase bagini. Iya, dong iris dong le. Iris lagi, dong iris. Berarti dorang bisa bapotong sayor, so. Kong kase perhatikan akang dorang pe kesehatan, iyo to, dorang pe seragam-seragam, dorang pe alat-alat untuk umpama capatu lars, hanskun, masker. Masker. Tu, apa, Apalagi biasa, apa tu di kapala itu? Helm. Helm. Ketelpak lagi. Ketelpak. Biasa ja kase. Iyo. Mar kadang kwa so kase katu kwa cuma bertahun-tahun cuma satu so rusak itu. Tu hari kan lagi. Utu pernah bacerita to, lantaran pagi-pagi Utu ja bajalang pagi, Utu balia di bawah di Tikalas itu. Utu ja bacerita dengan ada tu oma, ada yang seumur-umur, Tin. Iya. Ada yang tu apa? Kong oma tua atau oma muda? Kan ada oma muda to? Oma mangkal ini. Ada sama mangkal. Paling dong tanya, apalagi Utu tu mangkal. Oma di antara tua deng muda. Iya to. Kalau pisang itu masih, apa itu, belum Pinasi. Utu ja tanya pa dorang to. Ih, oma, kiapa dang nyanda pake biar cuma helm atau apa? Ya, belum dapa. Kong sasapu dang so pende. Kiapa nyanda ganti? Belum dapa. Belum dapa. Oma, kiapa dang ini, biasanya ja dapa tu tong-tong basar to. Ya, ada, ko di kantor-kantor ada. Iya. Dia bilang, "Ya, belum dapa." Utu bilang, "Bukan main, belum dapa." Bae Utu nya mo tanya depe honor. Paling oma bilang, "Ya, belum dapa." Apa pula kau ini, iyo to? Sedangkan helm belum dapa, apalagi yang satu itu. Mar ini kan belum ada keluhan-keluhan kan di petugas-petugas sampah kan ja badengar Utu dorang yang di Odo, badengar skali dorang, Tin, dorang pe oto-oto apa, dorang, cuma dorang katu Utu lia, dan kalau dorang tu di petugas-petugas di oto-oto sampah itu, dorang nikmati dorang pe pekerjaan. Pekerjaan, semua katu, pekerjaan apapun itu, kalau torang nikmati, torang jalani dengan sukacita, torang, apa, merasa memiliki torang pe pekerjaan itu, enak no, memang rasa sedap. Mar kalau belum kerja kong so mengeluh, ya sudah. Iyo. Selamat jo. Kong dorang ja baangka-bangka bagitu, ja baku-baku sedu. Iyo. Utu bilang, bukan main kan ja, apa, ja lia pa dorang. So bakerja kasiang di situ. Kong torang le mo, apa dong bilang, mo iris, tahang dorang pe, tahang dorang pe, di samping tahang iris lagi. Iris. Kong kadang-kadang kalau ja, bukan katu untuk mo bilang apa, kan lengkali kan dulu tu berapa hari lalu kan masih ada tu kukis-kukis Natal. Kalau dorang bilang, "Sampah, sampah," tu kase akang, kase akang jo ka sana. Iyo, kong ada minuman sisa, kase akang jo. Betul itu, Tin. Kase. Jang simpang-simpang sampe rusak, iyo, sampe rusak, kadaluarsa. Sampe so kadaluarsa, baru mo bilang, "Oh," serta dong pe sapu dong lia. Iya. Aduh, ini napa ada di sampah dong, eh. Lebe bae dong so kase pa torang, kasiang. Serta torang so minum ke sana, serta lia tu kadaluarsa, so lewat. Serta kurang kage so bagaro pipi, gagaro puru, lantaran kote so minuman kadaluarsa da minum. Jadi kase katu pa dorang. Kalau memang nyanda perlu to, bagitu. Dan, apa, kalau nyanda ada dorang, sapa yang mo angka tu sampah? Iyo. To? Nyanda mungkin torang mo dapa piala Adipura. Coba mo dapa Adipura-pura. Dapa lagi kita no. Mar memang so lama lagi nyanda dengar-dengar ini piala Adipura. Padahal itu kan piala untuk kebersihan. Itu. Baru pas sekarang kan so efisiensi begitu, kan so ada hadiah-hadiah begitu. Kan itu ada hadiah, hadiah tu nda. Atau ada cuma depe piala itu, Tin. Penghargaan, cuma piala tu, kang. Cuma katu mo, itu kan, itu dorang bilang menilai bahwa torang pe daerah ini bersih. Nyanda jadi, nyanda semua jadi, oh, daerah tidak terlalu bersih ini. Ah, kalau dapa Adipura, itu dorang bilang lambang kebersihan. Iya. Cuma samua katu torang bukang apa, samua juga torang masyarakat musti jaga itu kebersihan. Iya, betul. Iyo, to, jangan asal-asal buang jo. Dari oto, abis makang ke sana coklat atau makang Rupa sekarang musim, pisang. Musim rambutan, musim durian. Durian. Nah, abis makan dong cuma lempar bagitu. Langsung lego jo bagitu. Ah, yang boleh itu ja. Atau tisu, karena abis ba goso tangan atau apa, lempar jo bagitu. Dong bilang, "Eh, jangan lempar." Eh, ada kok tu mo angka. Oh, jangan kasiang. Jangan, jangan harap-harap kasiang bagitu, kan torang cuma asal-asal to. Iyo.